Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob thiab tshua, zoo siab tau txais nej los rau hauv kuv tshooj YouTube no. Hnub no kuv yuav coj peb mus paub txog txoj kab tes es nws qhia tau rau koj hais tias koj yuav tais lub neej poj nrauj los yog poj ntsuam los yog koj yuav mus tais ib tug txij tus nkawm es tom ntej no lub neej yuav tsis muaj txoj kev sib haum xeeb, koj tus txij tus nkawm yuav tsis hlub koj los yog koj yuav tsis hlub koj tus txij tus nkawm, tau tus txij tus nkawm tsis raws lub siab xav, es tau kawg tau ua poj nrauj poj ntsuam los yog muab lub neej tso tso tej me tub me nyuam ua ntsauj ua ntsuag na. Tab sis ua ntej no kuv yuav coj nej mus saib ib sab tes los hu tau hais tias yog ib sab tes muaj hmoo. Es thaum koj pom ib tug neeg twg, koj tsis tau muab nws sab tes coj los mus saib txog hauv nws sab xib tes, koj ntsia sab nraum no xwb es koj yuav paub tau li cas hais tias nws yog ib tug neeg muaj hmoo, tau zoo niam zoo txiv, tau zoo neej ua. Qhov ntawd yog koj saib nws cov ntiv tes na, zoo yam li sab ntawm no. Sab tes no nws yog ib sab tes hu tau hais tias yog tes muaj hmoo, tau zoo niam zoo txiv, muaj zoo lub neej ua tom ntej no. Cov tib neeg nws sab tes zoo li yam sab no kuj yog muaj tsawg kawg nkaus. Kuv kuj muaj cov tub kawm li ntawm 70 yim pua leej tab sis kuv tsuas pom tib leeg nkaus xwb uas nws sab tes zoo yam li sab ntawm no. Nws cov ntiv tes yuav puv puv tag nrho na, nej saib yuav tsis muaj qhov hmlo, yuav tsis muaj qhov pluav ntau npaum cas na. Yuav puv puv rau hauv paus no nws kuj loj me ntsis tab sis pem no nws kuj me me yiag yiag mus. Nws kuj tsis muaj cov kis khoob khoob nyob rau qhov no na, cov tes feem ntau yog cov tes khoob nkaus xwb. Kis no nws yuav khoob tej lub tej lub tej lub qhov nyob rau qhov no, vim rau qhov nws sab tes nws tsis puv ne, ces nws sab tes yuav tsum tau khoob. Cov tes zoo yam li sab no mas lawv hu tau hais tias yog tes muaj hmoo no na. Es yog peb tsoom tub sawv daws, sab tes no yog sab tes poj niam os, sab tes no na. Es tsoom tub sawv daws cov tsis tau muaj poj niam no ces yog leej twg yuav mus xaiv nyab, xaiv tus hlub, xaiv tus txij tus nkawm no ces nej mus xaiv cov nws muaj sab tes zoo li no na. Tab sis nws kuj muaj tsawg kawg nkaus, yog nej yuav nrhiav tus sab tes zoo li no xwb mas kuj yog nyuaj thiab. Tab sis yog hais tias nej txoj hmoov kuj zoo es nej ho mus ntsib no ces txhob muab tso na. Txawm tej tus nws ib nyuag dab tuag me ntsis los lam yuav, rau qhov tej zaum nws txoj hmoo zoo yus txoj ho los pab yus txoj thiab ces yus ob niam txiv ua yam twg los yog yam ntawd, khwv yam twg los yog tau yam ntawd rau siab ntso thiab ces lub neej yuav tsheej no na. Yog li no kuv thiaj muab ib sab tes no, sab tes zoo zoo nkauj coj los rau peb saib ua ntej tso. Es ntawm no mas kuv yuav coj peb los mus saib txog txoj kab tes qhia rau koj paub hais tias koj lub neej los yog koj txoj hmoo yuav los ua poj nrauj. Tej zaum koj twb ua zoo xaiv kawg nkaus, twb xav hais tias ua nkauj laug nyob kom txaus txaus, xaiv tau tus kom zoo zoo, xaiv tus kom ntxim yuav hlub yus, tau yus mus ib sim neej, hlub yus niam yus txiv, tab sis thaum kawg nkaus koj kuj mus khaws tau ib tug yawg laib yawg liam thiab, los yog thaum kawg nkaus koj kuj mus khaws tau ib tug poj laib li peb Hmoob niaj hnub hais thiab, es thaum kawg lub neej tsis zoo, los yog lub neej kuj, koj kuj yog ib tug neeg zoo, kuv kuj yog ib tug neeg zoo, tab sis muaj qee qhov ua rau koj thiab kuv nyob tsis tau ua ke, wb tau muab lub neej faib sib nrauj sib tso, tej me tub me nyuam ua ntsauj ua ntsuag ciaj los yog ua ntsuag tuag los kuj yam nkaus. Es nws qhia tau li cas rau koj hauv koj sab xib tes? Tej zaum koj yeej ua zoo txaus los yog puas tsav puas yam qhov li koj ua tau koj ua tag nrho, tab sis tus neeg ntawd kuj tsis pom koj qhov zoo, los yog koj kuj tsis tau qhov zoo li. Peb Hmoob niaj hnub hais tias yus ua zoo tsis tau zoo li, tab sis ua phem mas tau phem no. Yog li no thaum koj tag koj txoj hauv kev lawm, es kuv thov los qhia koj kom koj los saib txog koj txoj hmoo nyob rau koj sab xib tes, es kom koj lub siab nqeg. Tej zaum yus kuj ua zoo kawg nkaus yus lub siab lub ntsws lawm, tab sis yus kuj tsis tau qhov zoo, qhov ntawd peb Hmoob niaj hnub muab liam rau txoj hmoo na. Muaj hnub muab liam rau txoj hmoo hais tias ntshe tim txoj hmoo. Es yog li no yus los saib qhov twg es thiaj qhia tau rau hais tias yus hais tias yog tim yus txoj hmoo. Yog hais tias koj txoj hmoo yeej zoo lawm ces tej zaum yog tim koj tus kheej, qhov phem ntawd yog koj tsim koj, yog koj txoj hmoo nws yeej zoo li ntawd ces qhia rau koj kom koj lub siab nqeg hais tias tej zaum yog tim koj txoj hmoo. Txoj kev kab tes yuav qhia tau rau koj hais tias koj yuav ua poj nrauj poj ntsuam ntawd nws tsuas muaj peb qhov loj loj rau koj xwb ib tsoom Hmoob, tsis hais poj niam los txiv neej. Txoj thib ib nws yog koj txoj kab tes lub neej txoj sia, nws tawm qhov no tuaj puag saum no. Yog hais tias koj txoj kab tes lub neej txoj sia no nws tu lawm na, ib txhia nws tu li no, nws los txog qhov no xwb nws tu lawm tab sis nws kuj muaj ib qho txuas li no tuaj rau saum no. Txoj kab tes lub neej txoj sia tu no qhia tau rau koj hais tias koj lub neej yuav ua ntsuag txij ntsuag nkawm, yuav muaj kev sib nrauj sib tso, koj lub neej yuav muaj teeb meem rau koj txog txoj kev txij kev nkawm. Qhov thib ob yog koj txoj kab tes, txoj kev xav, lub siab lub ntsws. Txoj no, yog tias koj txoj kab tes no nws pheej tu tu li no, tu tu li no ne, pom tsis tseeb thiab tu tu li no, los yog muaj txoj kab tes pheej sib tshooj li no, sib tshooj li no, kuj yam nkaus, qhia tau rau koj hais tias koj tus txij tus nkawm thiab koj yuav nyob tsis tau ua ke mus ib sim neej, yuav muaj kev sib nrauj sib tso sib cav sib ceg. Yog nej nyob ua ke mus los yeej tsis tau, yuav dhau mus ib qhov teeb meem loj rau nej lub neej. Thaum kawg nej yuav tsum tau muab nej lub neej faib ib leeg mus nyob ib qho. Qhov thib peb no yog txoj kab tes tus txij tus nkawm tiag tiag nyob rau qhov no. Tej tus nws yuav muaj ob txog na, ob txog qhia tau rau koj hais tias koj yuav tau pib rau koj lub neej tshiab ob zaug los yog koj yuav tau koj tus txij tus nkawm ntawd ob tug. Tsis hais poj niam los txiv neej kuj ib yam nkaus. Feem ntau nws kuj muaj ib txog xwb, nws muaj ib txog ntev ntev li no, tej tus kuj muaj ib txog me me, ob txog me me los li no thiab, tab sis qhov no tsuas qhia tau rau koj hais tias koj tus txij tus nkawm yuav hlub koj tshaj plaws xwb. Yuav tsis yog txoj kev sib nrauj sib tso. Txoj kev sib nrauj sib tso yuav tsum yuav muaj ob txog los ua ke kiag li no na. Tab sis kuj tsis txhais tau hais tias koj yuav tsum muaj kom txwm peb qho li no es koj lub neej thiaj ua poj nrauj poj ntsuam, nws kuj tsis yog li ntawd. Tej zaum koj txoj kab tes no nws kuj muaj ib txog xwb, tab sis txoj no nws kuj tu li no lawm, los kuj qhia tau rau koj hais tias koj txoj hmoo nws yuav coj koj los mus ua ib tug poj nrauj poj ntsuam, yog nrauj yog ntsuam. Tej zaum koj txoj kab tes ob txog no zoo tas lawm, txoj no tu los kuj qhia tau rau koj hais li ntawd thiab. Es yog li no ib tsoom Hmoob sawv daws, thaum koj saib koj sab xib tes, kuv qhia li no mas kuv tsuas muab daim duab xwb os, daim duab no xwb, daim duab ko no coj los qhia peb sawv daws xwb, kuv yuav tsis muaj ib sab tes qhov twg coj los qhia, vim rau qhov tias yog qhia txog txoj kev no ces yuav hais txog qhov yus saib qhov tsis zoo nyob rau ntawm yus sab tes na yom. Ces yog li no thaum yus muaj txoj kev zoo li no lawm ces yuav poob siab los yog tus tswv kab tes ntawd yuav tsis txaus siab thiab. Es kuv qhia li no, es kuv qhia daim duab no es nyias mam mus saib nyias li xwb, yog tias koj tsis ntseeg los kuj txhob saib tsam koj ho tsis zoo siab. Yog thaum koj ntseeg lawm koj txaus siab tias kuv kawm tas ces kuv coj mus saib los yog kuv saib daim clip no tas kuv coj mus saib tsam zoo li cas los kuv txaus siab no ces koj mam li mus saib na. Ib qho uas tshwm nyob rau koj sab xib tes thiab hais txog txoj kev ntsoj kev ntsuag, puas tas mas kuv tham txog txoj kev ua ntsuag ciaj los yog tej niam txiv sib nrauj sib tso lub neej nyob tsis tau ua ke muaj teeb meem rau hauv lub neej. Ho ntawm no kuv yuav los mus tham txog qhov ua ntsuag tuag, tus txij tus nkawm yuav tau tso yus tseg no ces nws yuav qhia tau li cas rau yus. Qhov no kuv kuj tham tham li no tab sis tej zaum nws kuj yuav tsis muaj li ntawd. Es peb muab tham mus ua niam mab niag suav tuag na, tham ua niam mab niag suav tuag rau peb sawv daws kawm kom paub. Tej laus ib txwm hais li ntawd lawm ces peb yuav tsum kawm kom paub es qhov zoo qhov phem los peb kawm kom peb paub thiab txhua txhua lo lus es nws zoo li cas los peb yuav tsum kawm es tus ho ntseeg los ntseeg, tsis ntseeg los kuj yuav tsum ua cas. Txoj kab tes ntawd nws yuav tshwm nyob rau qhov no na, nws yuav nkhaus li no los mus txuas kiag rau txoj kab tes, lub siab lub ntsws, nws yuav nkhaus mus tshuam kiag rau qhov no. Qhov no qhia tau rau koj hais tias nej lub neej txawm nej yuav sib hlub tshaj plaws los tej zaum yuav tso txoj kev hlub rau ib tug ua tus nco nyob rau lub ntiaj teb no, tso lub koob lub npe rau ib tug ua tuav, tso tej me tub me nyuam rau ib tug tua qhuab tua qhia, es neb yuav nyob tsis tau ua ke, nyob tsis tau ua ke mus txog hnub laus plaub hau dawb paug xws li luag cag dos li tej laus niaj hnub hais na. Tab sis tej no kuj yog txoj kev kawm txoj kev paub es peb hais no los peb kuj kawm ntawv lawv los thiab xwb os. Es kuj tsis yog yuav ne no los yog yuav muaj raws li no txhua txhua tus yom, tej zaum nws kuj muaj txoj kab tes zoo no tab sis lub neej kuj tsis zoo li ntawd thiab es tej no ces nws kuj nyob li ntawm 80 90% tej ntawd thiab os. Es yog li no es kuv thiaj los mus tham rau peb tsoom Hmoob sawv daws, tus twg ho xav paub los kuj kawm, tus twg ho tias tej no tsis muaj qab hau tsis ntseeg los txhob ntseeg, kuj yog qhov kev kaj siab rau yus thiab. Thaum koj ntseeg lawm ces koj saib yuav yog pom qhov zoo os, yog tias pom qhov phem ces thaum ntawd koj yuav me siab rau koj lub neej thiab. Yog li no kuv thiaj muab tham ua qhov kawg li no rau nej, leej twg hais tias ntseeg los mam li saib, thaum txiav txim siab hais tias, u, kuv mas txiav txim siab saib na, kuv yuav los mus kawm coj los saib kuv tus kheej na, es tseem zoo li cas los kuv txaus siab na, tej zaum nws tsis muaj dab tsi, tsuas saib kom paub xwb no ces nej mam li saib os na. Es tam sim no ces kuv qhia li no rau nej xwb, lub sij hawm lawv kuj tas lawm thiab ces daim clip video tom ntej no kuv mam li rov qab los qhia txog qhov hais tias yus ua ntsuag niam ntsuag txiv puas tas mas yog ntsuag txij ntsuag nkawm na. Es kuv yuav los qhia qhov hais tias yus ua ntsuag niam ua ntsuag txiv. Yog li no, txhua tsav txhua yam zoo li yus twb ua zoo kawg nkaus los yus ho tau ua ntsuag niam ntsuag txiv lub neej txom nyem thiab tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj kwv tsis muaj tij hlub yus yuav zoo npaum cas los zoo nkaus li tsis zoo li. Yog li no tej zaum ntshe tim koj txoj hmoo, yog li no koj yuav mus saib hais tias koj txoj hmoo yog qhov twg es tej zaum koj kuj txhob peem peem thiab yus txoj hmoo los li ntawd ces yus tseem peem npaum li cas los tej zaum yus kuj yuav tsis tau qhov zoo li yus siab xav, yus ua ib txhia los tshev ib txhia. Kuv yuav los qhia txog qhov no rau peb tsoom tub tsoom ntxhais los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, nej ho tau paub es peb sawv daws ho tau kawm thiab. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg ho xav saib thiab ho muaj siab cia saum xav paub txog txoj kev saib txoj hmoov kab tes no ces nej ho taum qhov liab liab nyob rau hauv daim clip video sab hauv. Thaum nej saib daim clip video tas ces nws yuav muaj ib qho sau rau hauv tias tiv tam no na, tiv tam, tiv tam no nyob hauv yog phas xas Thaib mas nws sau li ntawd, tab sis yog phas xas Askiv no ces nws sau hais tias subscribe no rau hauv na, nws sau tias subscribe no rau hauv qab video sab hauv no na. Ces nej taum rau qhov ntawd es thaum kuv tso kuv cov video tshiab ces nej thiaj yog tus xub pom thiab nej thiaj yog tus xub paub es peb sawv daws ho sib cog sib saib mus. Es ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus muaj lub sij hawm los mloog thiab los saib.